EP kana mboka mbyũ. Na nĩ mũsanii, yani na mbathi sya ũmũtaĩa Ngai. Na pia mbathi sya kyathĩ kana sya entertainment. Na apart from that, nĩthũkũmaa Machakos County, ovisi wa governor, maũndũ ma communication. Na pia ninye nĩũngamie creatives in the Machakos County Government, kana talents. Okay. Yeah. Ngalĩko ĩsu ĩngĩ. Mi kwa majina naitwa Edward Ndari. Mimi ni mkazi wa Machakos kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Nafanya mambo ya talent development, events management, na pia ni mmoja wa wale ambao waliteuliwa na gavana kuhakikisha kwamba Vuka Festival inafanyika katika njia inayofaa na inayostahili. Asante. Kwenye hii Vuka Festival, yambĩĩe ata, yambĩĩe ĩndĩĩ, na nĩ kyaũ kyamũsukumie kwambĩĩsya Vuka Festival? Vuka Festival yambĩĩsye last year, officially with the regime ĩno ya governor. Of course, tene no kwekawa crossover events, na ti annually, ti kĩla nini. But ĩvinda yĩĩ ya governor Wavinya, nĩtwekalile nthĩ nĩ na Edward, ũla nĩ event organizer takwa, na nũndũ twĩ na agenda ĩmwe ya kũ promote talents, twesilya ũndũ tũtonya kwambĩĩsya kĩndũ kĩtonya kwĩka ata. And then we had twetha na discussion ĩsu na governor, na wethĩa waĩ mũvango wa governor, wethĩtwe na mũvango mũseo wa promote youth. So governor akubali na twekĩa katika mũvango, na last year tweka event ya mbee. Ĩsponsetwe fully nĩ governor Wavinya Ndeti. So ĩĩ nĩyo ya kelĩ? Ĩĩ nĩyo ya kelĩ. Ya mbee yaĩ nzeo mũno, twaĩ na andũ over, andũ mbee wa 15,000 mausũĩte vaa Machakos People's Park. Na twa through governor Wavinya, asanii ala metĩtwe 99% twĩkĩa ma Machakos County. Of course, ndwe maikĩo angĩ ma nza anene. Nũndũ o ĩla tũkũempower asanii ano upcoming, no nginya pia tũnenge nafasi ya their mentors. Yeah. Nĩ kana wĩthĩe no meona aa anene namo meka ata, nĩ kana makopi kuma kwoo. Nũndũ twĩ kũu nĩtũnonete kũu mĩtandaonĩ andũ mũno maivũthĩĩsya mayasya, "Oh, mwĩtĩte asanii ma kuma kũndũ kũngĩ, mũyĩtĩte ma Masakũ." No twenda mwambe ũtheesya ene nthĩ kana rumors isu kana syaw'o kĩndũ kya mbee, na tũũka tũilika nthĩnĩ wa ĩkũlyo yĩngĩ kana mũnasakũangie ata. Kwamba ũtũsũngĩa, rumors isu sya kana vaingwa asanii ma Masakũ syo syaw'o? Isu nĩ siasa, na kĩndũ, vai kĩndũ kĩnene kĩtakũnawa vita. Syĩndũ syonthe nene, andũ aa monie last year ũndũ twakũnie. Na kĩndũ kyu kuma kyathela u, vayaĩ shortcomings kana vayaĩ makosa maoneka. Nũndũ ketha nĩ aini ala maĩ vo, onthe kĩla mũndũ enũkie mũndũ. Kĩla mũndũ alikaa stage aĩvĩtwe mbesa syake. Kwoou kwa accountability, transparency, nĩkyapenie nesa vyũ. Na kaũ ũla ũetetwe no wa kĩsiasa, nĩkwĩtha andũ, pe andũ ma opposition methaa meteele nũndũ vata woo nĩ kũvũa gavana ũla wĩ sitting. E makosa na atemo. So mona avanga kĩndũ kĩseo, nĩ lazima mokĩlye kaũ nĩ kana mamũvũe meka ata, mawine. So kĩndũ kĩĩ nĩ kĩnene. The reason wonie siasa isu syambĩĩa, andũ aa ma opposition nĩmamanyie kĩĩ kĩndũ kĩnene. Na in one way or the other, kĩla mũndũ nũkwendeew'a kĩndũ kĩla ngavana ũkete kwĩka kwondũ wa asanii maitũ. Kũu kaũ ũendee wa ũsu kana ũnaumĩlĩte o kidogo, of course nũnathelile, wa ĩtĩ mũi kwĩta asanii ma Masakũ. Waisya katika list yitũ, like 96% purely asanii ma Masakũ. Twĩna 25 fresh talents, hata si 25, over na ingĩ nũndũ vu nditalĩte dancers, dance crews. Na kĩla dance crew nĩtaĩ na andũ nyanya kana ana. So apart from poster ino tũkwona sya asanii, ve ingĩ sya performers. Of course, yeah, pe poster ingĩ si ta ũmũnthĩ. Okay, sometimes wĩvanga event ĩ, wĩ good event organizer, nĩ lazima ũbalance. Wambe ĩkĩ o twĩ empower asanii anini, nũndũ nĩmo aingĩ. Like 70% nĩ asanii upcoming. Asanii aa anene, pia no nginya tũma put in on board. Anini mew'aa mũyo maisha stage na asanii established. Yeah, sure. Na nĩkĩ makaa? Ũkasisya, ũka ta yu we have Willy Paul. Ũkasisya ũkona Willy Paul ũndũ wa perform. Ũkew'a mũyo nĩ wa share stage na Willy Paul. As your mentor, nĩkĩ ũtethasya we mũsanii growing? Tũkekĩa event ya asanii aa nini onthe athei. Ndĩthaa yĩimaka. So, we akaumĩlaa vandũ akasya, "Ninyie na performĩie na Willy Paul Masakũ." So, asanii aingĩ nĩ ma Masakũ. Machakos it's a metropolitan, na nĩtwĩsĩ juju. Ala angĩ yu, most of them, ta kina Stella Mengele ao, wanaishi hapa Syokimau, hapa Mlolongo, Athi River. So, andũ asu onthe meo Machakos County. Of which pia tũmekĩtwe kwa purpose ĩsu ya kwĩka ata. But you have so many wa Masakũ, twĩ na kina Kae wasu ma Masakũ onthe. Yani ma Masakũ ĩmwe tũnete first priority. Okay. Du, labda utueleze mwĩka ata mwĩsakũa asanii? What do you consider? Nimeelewa. Kitu ambacho tumefanya mwaka huu. Last year ni committee ilikaa chini, ikasema fulani, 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 fulani ata perform. Lakini mwaka huu, wakati tulianza mipangilio ya Vuka Festival, tulikuwa na Google link. Na ile link, public, watu tofauti, wale wapenzi wa mziki, na wale tu watu wa kutoka Machakos, walipewa nafasi ya kuchagua ni kina nani wanataka kuwaona katika Vuka Festival. Na tulipata submissions nyingi ambazo kila mtu alikuwa anasema, "Mimi nataka maybe Kativui, mimi nataka Mielo, mimi nataka fulani, fulani, fulani." So tukiangalia katika zile hesabu za wale watu wenye wamesema, ndo tulichagua sasa, tukasema sasa kama committee ya kwamba kama ni wasanii wa gospel, fulani na fulani na fulani ndo wamepewa kipaumbele na watu. Ikikuja kwa benga, ni fulani na fulani na fulani. Ikikuja kwa hawa wasanii ambao ni urban, kama kina Willy Paul, kina Nadia wenye Dani pia amesema, ni fulani na fulani ambao wamechaguliwa. Na pia hawa upcoming, pia wenye wataperform mwaka huu, ni wale walichaguliwa na mafans wao. Okay. Hakuna mahali ambapo Dani pia alikaa akasema ni fulani tutaeka, ama Edward, ama department. Ni watu wenyewe wa Machakos walikuwa wanachagua. Na hizi links zilitumwa kwa WhatsApp groups tofauti. Okay. Na pia ukiingia hata kwa Facebook yangu utaona hiyo link iko hapo. Facebook ya Dani P iko hapo. Angalia, watu walikuwa wanajaza. Kwa hivyo, hii mambo yenye watu wanasema sijui fulani alichagua ama, hiyo si kweli. Na pia mimi, venye tu Dani pia amesema kwamba ni siasa. Unajua, hata Waswahili wanasema mti wenye matunda ni hupigwa mawe. Kama ni mti wenye hauna matunda, utapita tu, hakuna kitu. Kwa hivyo, watu ambao wanapiga mawe, wenye wanazungumza mambo, wanazungumza kuhusu Vuka, ni wale watu wenye wameona enyewe hii ni kubwa, na labda hatukuitarajia hivyo. So wanatafuta faults hapa na pale. Na pia kitu naweza sema, kuna most of these wasanii ambao wanasema ati wametoka nje, last year walikuwepo. Unaona? Ni swali tu. Yaani leo, last year walikuwa wa Machakos, na hakuna mtu aliongea, na this year kwa sababu kuna maybe mmoja ama wawili wetu ama watatu hawapo, ndio sababu wanaona sasa hao watu wenye wao wenyewe ndio waliwaleta, sasa this time round wamekuwa si wa Machakos. No, these are things ambazo ni lazima tu tuambiane ukweli na tusaidiane. Last year kama ni Mengele alikuwa, hakukuwa na hiyo vita. Last year kama ni Kasolo alikuwepo, hakukukuwa na hiyo vita. Last year kama ni Kativui, hao wenye wanasema si wa Machakos, waliperform. Na hakukuwa na hiyo vita. Mbona mtu sasa aamke aende kwa mitandao leo, aanze kusema mmeletewa watu wa kutoka sehemu tofauti? Kativui si anaishi hapa Katoloni? Kwani hiyo ni ya wapi? Machakos. Tusaidiane tafadhali. Nitarudi hapo tukisonga na mbele. Kwa sasa nataka mtuambie, last time tuliona imeshika sana. Kyathĩ kya last time kyashikĩte vyũ wesethĩa nĩkyo talk of the town, nĩkyo talk of online, nĩ Vuka, Vuka, Vuka. Mwaka ũũ tu expect kyaũ, Dani? Kĩla ndonya asya ĩ, last time yaĩ kũthima ndia. Nĩkyo kyaĩ kyathĩ kya mbee. Na kwa matei ma Ngai kana kwa favor ya Ngai, nĩkyeekie nesa vyũ, kyausũa mũno, wethĩa andũ naingĩ vyũ mausũĩte katika park. Na this year, nĩtũ expect kĩthe kĩ more than last year. So target andũ ala tweteele nĩ metha me over 20,000. Ala metha mausũĩe vaa katika People's Park. So kĩtha kĩ kĩnene than never mwaka ũũ. Ĩĩ. Kĩnaĩ nĩneenete mwĩkĩte Machakos Showground na mwathamĩsya mwatwaa People's Park. Why is this? Nĩwĩsĩ andũ ala ĩ, wasisya ona kwĩ wĩsĩ kyathĩ kya kĩ kitũ ũndũ kĩ na andũ maingĩvĩte. Andũ aa naingĩ mũno vyũ. Na saa ingĩ twĩthukĩĩasya o mafansi maitũ. Na nĩwĩsĩ kyathĩ kya gavana, na twĩna People's Park, na ĩ vaseo vyũ. Ona twasisya asanii aingĩ, manatwĩa menda ũtũmĩa stage ĩsu ya amphitheater. Watu wanapenda park. Ona mafans me vata aku park. Na kwĩna mwanya mũnene ona wa vendors. We also looking at the business side. Atandĩthya moke kũta syĩndũ syoo vu. Pia no kĩpromote andũ ma bodaboda, kũtransport andũ kũtwaa kũtũnga. Sio asu mathũkũmaa mũno vyũ. Kwĩthaa wa sikũkũ kwoo. So park nĩvo twonie ve convenient, People's Park. So kyathĩ kĩketha Machakos People's Park. Na ti, it's a no walking distance, pia ti vaasa. Vai difference nene. Lakini nĩvo vena, nũndũ tũkambĩa mũthenya. Vena vandũ va ũthaũkĩa syana, vena kĩwanza kĩseo, vena conducive environment, na stage nzeo vyũ na vandũ. Twona ũndũ ĩseũvĩte, na hizo terraces, mũtonya kuona mũsanii e stage nesa mwĩ vana. Na ũteo struggle. Na pia labda kuongezea tu, park ni kubwa vile amesema, na iko na sehemu tofauti ambazo wewe ukija na mtu wako, na mimi nije na mtu wangu, hakuna kusumbuana. Napata, eh? Ile showground ni ndogo kabisa, ambayo unajua some people just want to come for family. Wakae tu, hawataki kelele, but wanataka watoto wakimbie, wacheze kule. Park kuna mahali pa michezo ya watoto, familia, mzazi aache watoto wacheze kule, mimi na mtu wangu tuendelee ku catch up, labda tu tukiangalia mwaka umekuwa vipi and all that. So tulijaribu kuconsider mambo mengi. Na pia mama ni mtu ambaye anapenda kanisa sana. Ukiangalia pale pia nini showground, kumezungukwa na makanisa. Na so kulikuwa na some few concerns kutoka kwa makanisa kwamba unajua tuko na kesha, kesha, na pia mkiweka hiyo chadhe hapa ita affect kesha yetu kwa njia moja au nyingine. Mama akasikiza maoni ya kila mtu. Ndio mama akasema, "Acha tusisumbue kanisa, acha tupeleke hii event pale People's Park ambapo hakuna mtu ambaye atakuwa interfered with." Mwenye ataenda park atakuja specifically kwa sababu amekuja Vuka. Si ati mtu alikuwa anaingia kanisa ajipata ameingia Vuka, ama alikuwa amekuja Vuka ajipata ameingia kanisa, mwingine aende kusumbua watu wa kanisa akiwa amelewa vitu zake. You see, kuna vitu mingi ambazo una consider ukifanya event. Yeah. Na hiyo ilikuwa poa kabisa kufanya hivyo. Agenda nene vyũ ya Vuka yo nĩ kyaũ? Agenda twase ya ta governor. Nĩ kyaũ ũdrivĩte mũno nthĩnĩ wa Vuka ĩno? Nĩtwona kana nĩ mwĩna upcoming makaoka vamwe na ano angĩ anene. Yo agenda nene vyũ nĩ kyaũ ya Vuka? Nĩenda kũtũnga back. Governor Wavinya nĩwĩthĩĩtwe, I think nĩwe the leading governor, kana o governor wa mbee Masakũnĩ, even in Kenya, ũla wĩthĩĩtwe na ngoo yake yĩna vata wa kwĩkalany'a na amũika. Nolikana ona ĩvinda ya makaũ ma Gen Z, ngavana yo wathaũkisye Gen Z kwake, na ooka asyĩkĩĩa nini public participation, asyĩthukĩĩsya mavata ma Gen Zs, na waisya nũtimizĩte maũndũ ma Gen Zs mũno, kana ma youth. Wasisya, for example, oyu mĩtũkĩ Governor's Cup, ĩla ĩkũnawa across the county. Matukũ 13 mwai ũũ twĩ, nĩw'o kũnaĩ na finals, vala timu ya mbee ya aka ĩnakuie trophy ya 1 million, na timu ya aũme yasinda million, na timu isu ingĩ syatianĩe syakwata o mĩthĩnzĩo yaatĩĩe. So wasisya governor, vau nĩ kũpromote amũika, nũndũ waisya Governor's Cup oyu yĩ third edition. Na onthe ala masindaa, wathi nĩwonaa mayumya testimony sya project ila mekĩte na mbesa ino. Makavingũa ma car wash, makekĩa mabiashara. So, apart from that, Machakos Youth Service. No wĩsĩ nithyĩ county ya mbee ĩla ĩlindĩte. Twĩna Machakos Youth Service yitũ. Na governor ekĩte mũradi ũsu kũsupport amũika ala matetonya, maminie sukulu kana maemewa katĩ, na asyai moo maina uwezo wa kũĩva fees. Oyu cohort ya mbee mana graduate this year, manengwa mĩio ya ũthi ũthũkũma. Na ĩmaendee nesa na maishanĩ. Na oyu mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtu, kũnaĩ na recruitment. Kana kwosanwa kwa ala maketha maijoini next year, Machakos Youth Service. Na kwambĩĩa o vasa ngonye ma project ala mama wĩkĩte kwa amũika. Nĩ kana yu tũkĩte ũvunga mwaka na Vuka Festival. Yani asu maũndũ maingĩ pe governor ũtekalaw'a kakwony'a mwaka ũsu ekie ata kwa amũika. Leave alone governor, mũtongoi yeyote. Asu no a few of the syĩndũ ila gavana wĩkĩte. So akwatĩte kĩsomo, akakwata mathaũ, kĩla vandũ, bursaries, whatever. Entertainment. Yani, space nene, gavana nũnengete ma youth. Amũika space nene. Onakwa ndiomũika kana ona nĩ mũkũũ. Na nĩ ovisinĩ wake ndikũnaa maũndũ ano. So, nũtũnengete space nene nthĩnĩ wa ũtongoi wake. Na waisya kĩndũ kĩĩ tũendeesye oyu kya Vuka Festival. Agenda yake nene nĩ kũpromote, especially the uprising. Tũmeta uprising. Ala mekwĩana, asanii ala mekwĩana. For example, waisya gavana aitembea ndambũka syake sya ma project kũu mashinani. Atembeaa na asanii ano mekwĩana. Wĩsa ĩthĩa no kwa bahati ĩla wĩsa ĩthĩa mũsanii mũnene no ũmwe. Lakini mũno mũno ookie twa identify asanii ano mekwĩana na mena inengo. Twamba kũmakwata kw'oko. Gavana amasapoti. Ninye nĩthaa in charge. So nĩ witness kana nĩ ngũsĩ ya kana asanii asu. Nĩtũĩvĩte asanii studio 11 oyu. Ala tũnaĩvĩie mwako. Mũsanii ũkosaa talent yake ũtaaina vandũ ona si ũmwe. In fact, yu nũkĩta ngũkũlye, mwamina festival ano uprising, twĩkamĩte upcoming, uprising, uprising. Amo maokĩlĩte. Ĩĩ. Mwamina festival kĩthĩlĩlaa vu ĩ, kana nĩmũmosaa mũkamakwatĩlĩla ĩ, kana mwĩkaa ata? Yu twĩ na Machawood Studios. Yĩla yĩ o vuvu side ya People's Park. Na Machawood Studios yaseũvĩtw'e kwondũ wa kũsupport amũika. Na gavana nĩwambĩĩe ũmĩequip. Tũkĩte ũmĩ launch, na yuyu twĩ na position tũtonya ũrecord asanii maitũ vuvu. So, asanii ala mena talent ya kwina, ona makwaya, chau chau, nĩtwĩtha tũimarekodia mbathi syoo vu. Mana. O ũndũ gavana wĩthĩĩtwe ainengana offer. Okay, at some point, ona etha nĩvetha vaĩvwa kĩndũ. No kaindo kanini kala kaĩ, twĩona producer vu na maintenance ya studio. But ndĩsa kwĩanana na ũndũ tĩvaa studio sya nza. O vae ovu kĩu kĩ ovo, ve asanii ala tũ identify yako no ndeweza. Tũkamwĩvĩa kĩla kĩndũ. Video, audio na video. Na tũimũpromotia wathi wake, tũimũetea mũtongoi ũkathaũkwa na vaisongwa. Kwoou, Vuka Festival, asanii aa maitũ aa upcoming onthe, uprising, nĩtũmekĩte vu na makaĩvwa ũndũ last year maiwe. Na asanii aa mbesa imakwataa we wĩsĩ January ũndũ kwĩthaa kwĩ kũũmũ. January nĩw'o mwei ũla ĩthaa ĩ mũthũku na andũ aingĩ maĩthaa kĩndũ. Kwoou asanii aa nĩmeyakaa mũno kwĩtha wĩ kwambĩĩa kwa mwaka. Mbesa ii nĩimatethasya, for example, last year, ve kamwana takwatie kw'oko ta kala tanengie space vau. Among asanii ala nĩtũtĩkaa follow up. Kavingũa viasala ya kũta ngũa mũlolongo. Na yu kamwana ku kanatũie mwaka ũũ takanenga wĩa ĩngĩ. Nĩkyo ũthi kũthanthasya viasala wako. So at least nĩtwona kĩndũ kĩĩ gavana wĩkĩte. Nĩkĩkũ empower youth. Nĩkĩũtethya mũika mũno vyũ. Twĩ vau kwa payments, Edu, no ngwenda asonge, sino nĩandavĩte vuvu ĩtinanĩ. Nĩtũnonie kũu mĩtandaonĩ angĩ mayasya, "Tũyaĩvwa, inyuĩ mwĩtetwe pu, mũkoka no inyuĩ mũkaweta, no ithuĩ tũkũmũmwĩka, tũye tũmũtete ĩngĩ," kwathesya ndeto ino. Kitu ambacho naweza sema, venye Dan alisema awali, kuna siasa nyingi ambazo zinaendelea mitandaoni ambayo mimi singelipenda kuiongelea. Lakini wale wasanii wenyewe wanajua ukweli. Ni kwamba mwaka jana tulifanya nao kazi, na hakuna hata mmoja ambaye anaweza toka aseme kwamba nilifanyiwa hivi, hivi ama hivi. Na pia vile vile ilivyofanyika mwaka jana, ndio itakavyofanyika mwaka huu. Tunaendelea kuweka mikakati kuhakikisha kwamba kila msanii ambaye atahusika katika Vuka Festival amepata a fair share yake. Na kitu ambacho nitasema kwamba Dani pia amekiguzia, but pia nitaongezea. Talent economy ni kubwa sana katika dunia. Na hiyo ndo labda watu wengi hawajaichukulia. Tukiangalia Machakos kwamba wasanii wakubwa wengi ambao hata hii Kenya ni Wakamba. Hii creative economy ukiangalia kina Bahati, ukiangalia kina Mercy Masika, ukiangalia kina Nonini. Kina Nonini, na hao wengine wote ni wale wasanii ambao wamecontrol industry ya Kenya for the longest time ni wa kutoka Ukambani. Kina Kambua wanatoka hapa chini. Kina DK. DK kwenye beat na kina wote, mpaka events organizers wakubwa wenye tuko nao Kenya, kina Churchill, wote ni wa hapa Ukamba, hapa Machakos. So mtu yeyote ama gavana yeyote ambaye ataingia katika kiti, that is after 2032, baada ya mama, Ndio, ni vizuri tuelewane hapo. Baada ya mama, ni vema kwamba ahakikishe pia anaendeleza hii miradi ambayo mama ameishikilia ya kusupport vijana wenye wako katika sanaa. Kwa sababu hawa wasanii, one, wanapatiana ile county image, promote county image. Kwa sababu tunasema mziki unaelimisha. Tukitaka kwamba labda kueneza injili ya mambo yenye mama amefanya, tutaifanya katika miziki. Na watu watapata hiyo habari katika njia iliyo rahisi sana. Tukitaka entertainment, sports, wana consume muziki. Tukiingia kwenye mahali kama hapa kwenye media houses, ni miziki inatumika kuhakikisha kwamba tunawafikia wasikilizaji wetu katika njia iliyo bora zaidi. Kwa hivyo, hii talent economy ni kubwa. We only need to make sure kwamba tuna invest in it in a structured way. And that is what mama is doing. Kuhakikisha kwamba ana invest katika wasanii, na katika hii investment, utapata huyu msanii ameanza kuishi maisha mazuri. Huyu msanii akianza kujenga manyumba, ata invest hapa Machakos. Ndio. Akiitwa kwenda kuperform US na ma countries zingine tofauti, atakuwa anabeba bendera ya Machakos juu. Wakienda kuperform hata any other place in Kenya, it's Machakos they are taking to the world. Na zile pesa wakilipwa, investment bado inarudi wapi? Chini. Machakos. Mimi kitu ambacho naweza taka kukuambia ni kwamba wale, unaona zile familia ambazo zitalishwa kutokana na hii Vuka Festival ni zaidi ya familia 300. This year peke yake. Kuna watu wa biashara ambao wanakuja kufanya, kuuza maswiti, kufanya nini pale People's Park ni wengi. Sana. Wale watu wa merry-go-round pale People's Park, hizo ni familia zenye zinaletewa biashara on that day. Wale watu wenye wako na mahoteli wenye wanauza chakula that day ni park. Wale watu ambao wameprovide sound setup na nini, hizo ni familia zote zinalishwa kulingana na, kutokana na hii Vuka Festival. Wale dancers, wale actors, wale models, wale wasanii ambao wataimba, hizo ni zaidi ya familia 300 ambazo zinaenda kupata mlo wa Januari na kukuwa cushioned kutokana na ile ukame ya Januari, kutokana na initiative hii ya Vuka ambayo mama ameileta. So watu wenye wanaongea ongea mitandaoni ni watu wenye hawajui impact ya Vuka. Watu wengine ambao wanapanga events, they are charging. Vuka is a free event. Ya kwamba wewe ukikuja pale, hautatoa chochote. Wewe ni ujipange tu na ile yenye maybe utanunua kinywaji ama utanunua chakula and come and have fun. Lakini ukienda kule kwingine kwenye tumesikia watu wakiongeaongea, cheap ni 1000. So ni nani anasaidia mwingine? Others are coming to extort, kuchukua kwa watu wa Machakos. Lakini mama anasema, "Kujeni tuvuke mwaka pamoja." For free. For free. Na yani bure. Ĩvinda ya sikũkũ, a festive season, inakuanga time ya kushare. Yĩthaa ĩvinda ya ũsherekea na andũ. Kwoou nĩkyo kĩtumi twĩkĩte event ya free. Ĩvinda ta yuyu, tũ expect wĩvĩthya andũ moke kũlika kyathĩnĩ 1000. Na bado January nĩsĩ makono. Yeah. So it's a part of sharing. Twĩkĩe andũ sherehe makĩle mwaka. Na twamekĩa kesha ya mana. Tũkakũna gospel mpaka saa 6, tũkũna ũkesha nesa. Tũvuke mwaka nesa, tũkũne fireworks. Twĩna fireworks ikakũna vaa mpaka syĩneke Ilovi. Yeah. Fireworks ila tũvangĩthĩtye. By the way, last year twaĩ na fireworks around 10 minutes. Oyu nĩtũkũnie double. Tĩkakũna fireworks syakane. Mũndũ ume kũla ũketha. So, kĩndũ kĩĩ ti kĩndũ kĩnini, ũndũ mũũkyosa. Pek, ndi conclude kau ananeena ka asanii kwasya ĩ kũĩva kana kyaũ. Andũ ala meũchochea syĩndũ sya ũko ũsu. Ĩntha ve mũsanii ũtaĩwa last year. Ithyĩ tũwakĩaa na contract na clauses. Nĩ kũmaanisha kĩĩ kyaema kwĩanĩa, nũtonya ũthi kotinĩ kana ata. Vai mũndũ ona ũmwe, na mwĩtha mwonie. Twĩtha twonie kĩla vandũ. Vai mũndũ ona ũmwe waaũngama akasya ndaaĩvwa event ya last year. Na the same way, now'o tĩka mwako. Twĩna contract syĩsĩlĩtwe through nĩ county solicitor na ikavĩtũkĩthw'a nesa. Na syĩna mĩao mĩseo mũno vyũ ĩla ĩprotectĩte kyaũ, ũthasyo wa mwini. So kĩla mũsanii akasainia contract ĩsu, aĩvĩtwe mbesa syake, na I'm 100% sure. In the last year ndwaaĩw'a mũndũ wa complain mbesa. Timu ĩla ĩkũwakĩa kĩndũ kĩno, twĩna department ya tourism, and Culture, twĩna waziri, twĩna CEO, we have directors, and the other team which is working on the nini. Nĩ andũ transparent na andũ trusted wĩanĩ woo. Na nĩtũkuhakikisha kana kĩla mũsanii na kĩla mũndũ woka kyathĩnĩ kyu nĩwaĩvwa mbesa syake on time. O ũndũ tweekie last year, vai vandũ, ekai ũkengwa na andũ mena mavu me mbee. Andũ mendaa nanga kyathĩ kĩseo, nĩ kana maybe mamwĩka ata. We nĩwe ũko benefit. Kethukĩĩsya andũ. Ti kĩla mũndũ onaa ũseo. Nĩw'o. Ĩĩ. Wĩ ũnasya kana tũkambĩa na, andũ makambĩa na ngoka, tũkambĩa na gospel. Ĩĩ. Mpaka mwendonĩ wa saa 6. Kabisa. Alafu twĩlika katendele. Twĩlika. Katavyo ĩkambĩĩa saa siana ata, andũ mekũlya ĩkambĩĩa saa siana, ĩkathela saa siana. Ve ala mendaa ũsherekea nginya kyee kwakya mone syũa yauma. Vuka. Oh, Vuka inaanza saa 4 asubuhi. Tarehe 31. Saa 4 asubuhi. Asubuhi, asubuhi na mapema. Kila kitu, mipango ambayo tumeweka ya setup, ya sound, nini, inafanywa kuanzia tarehe 28 hadi 30th. Sound check inafanywa tarehe 30. Wasanii wote watakuja park, wapime sauti zao, wapime sound kama ikiwa sawa, kama kuna marekebisho inafaa ifanywe, ifanywe. Preparation. Okay. 31 ikifika tu hivi, saa 4 asubuhi, watu wamekaribishwa kuanza kuingia People's Park. Kutakuwa venye nimesema awali, kutakuwa na ile family fun day, yeah, wazazi walete watoto wacheze michezo, na pia kutakuwa na hawa wasanii wenye wataendelea kutumbuiza mida ya mchana. Okay. Ikifika mida ya saa 12 kupanda, watoto waruhusiwe warudi nyumbani. Wazazi na wale watu 18 and above waanze sherehe. Na sherehe venye umesema inaanza na gospel. Tunataka tupige gospel vizuri, tupige gospel vizuri, watu waingie mwaka wakiwa katika wokovu. Mimi napenda wokovu, si kama na sijataja mtu. Tupige gospel. Ikifika tu saa 6, tukisharusha zile fireworks, tuingize kina Nadia Mukami, tuingize Willy Paul. Tukimaliza pale, kina Maima, kina Kativoi, kina Kae wa Superstars, kina Mister Wise na wengine wote wachape mpaka saa 4 the following day. Okay. So ni 24 hours. Aha. Sasa nimepata. So ni from 10 to 10. 10 to 10. From 10 to 10. 24 hours festival. Then andũ methĩĩtwe mekũlya ũvoo wa security. Ũndũ ũkethwa wĩilyĩ. Security wasisya ũndũ last year. Twaiwa kesi ĩmwe ya insecurity. Na governor, ĩntha ve kĩndũ ĩkĩthasya mũno nĩ security ya andũ make. Kwoou twĩna county inspectorate, of course. Kĩĩ ti kyathĩ kya kawaida ta ingĩ ivangawa ũkũno. Of course, kĩla kyathĩ kĩũvangwa, nĩ lazima we invest kwa security. So for the first, we have a county inspectorate ĩngĩ. Na pia nĩtwosete, ĩtũnengetwe silikalĩ police aingĩ namba nene pyũ, ala maketha kuma nzĩa ĩyo yonthe ũthi na People's Park, across, around the park. So security ĩsu nĩ 100% assured, na nĩtwĩkĩte taa ia nĩ syakene syonthe sya kũthia park. The park lighting, enda ve taa ũtea kana nĩsyaiw'e kĩla kĩndũ kĩ sawa. The park is well maintained. Ona ũmũnthĩ park nĩ very open. Enda vuvu, it's well cleared, well maintained. Kĩla kĩndũ kĩ sawa. Kwa security wise, maũndũ me sawa. Thank you. Na But kitu yenye nitasema, security inaanza na wewe. Yeah. Hiyo ni muhimu. Kila wakati nikiwa kwa any media nimesema hii. Na pia nitairudia hapa. Wewe kwanza jitunze, ndio utunzwe. Ukifika pale People's Park, usikuje na haja ya kusumbua watu. Kama unajua pombe huwa inakusumbua, kunywa ya kiasi. Kama unajua ukitumia bangi zako na vitu zako zenye unatumia, huwa zinakufanya una act katika njia yenye ni irresponsible, please punguza kidogo. Ndio tusikuwe na wale watu ambao watasumbua, watafanya, unajua ukiwa umelewa, wewe hauta feel kwamba hiyo action zako zina destabilize event. So wewe hakikisha kwanza kwamba wewe mwenyewe umejitunza, uhakikishe uko safe, and then uangalie mwenye umekuja na yeye ako safe. Iwapo kila mtu atachukua security kama personal responsibility, tutapatiana mabouncers kazi rahisi, tutapea inspectorate kazi rahisi, na tutapea polisi kazi rahisi. Lakini sisi wenyewe tusipojitunza, kuanzia kwa mimi Edward, Danny P, wewe na mwingine yule yeyote, tutapatiana kazi ya security kuwa ngumu. Kwa hivyo security starts with all of us. Yeah. Dennis, tũminũkĩlya ũtonya kũtavya asanii maitũ ata onthe vala mavika? Ndeto ĩla nĩnayo kwa asanii maitũ. Discipline matters a lot. Na ĩla tũũsakũa asanii ala meũperform katika Vuka, mala maingĩ ve link ĩla tũnenganaa ũndũ Edward waisye, asanii makasakũa. Na in fact, andũ maineesĩ kana monaa kwenyu mũselectia. Hapana. So, mathĩsĩkĩwe. Twĩthukĩĩasya opinion sya andũ. So, discipline, wĩ mũsanii, nĩtethasya mũno. Na kĩla ndonaa kũthuthya asanii maitũ, ta nĩ o mũsanii pia. Ndũka rely on music. Either way music ũmake it kana we mũmake. Music waumĩla, waumĩla wĩthĩe music no ĩkũĩve ona 500,000 in a month. Think kĩndũ kĩngĩ ũtonya kwĩka, kĩka balance. Nĩwĩsĩ, talent ama art industry nĩ kĩndũ kĩkalaa kĩivĩndũka. Nĩkũkaa maũndũ ta ĩvinda ya corona, ũkethĩa kũi shows, kũi kyaũ. So nĩkwatya asanii aingĩ malaanĩie. Wa make it in music, na kana we grow in music, make sure nĩ wa balance. Ndũkatie masomo ũlike katika music. Ndinengana mfano wakwa. Nambĩĩe kwina nĩ primary. Like class 8, nĩw'o namanyie na talent. But I had to work hard na make sure namba ũmina masomo. Ona yo sukulu no nainaa. But namina 844 nesa. Mpaka university, nĩ balance maisha. Andũ aingĩ ma drop out wa manya ina talent. Aingĩ pyũ. Namba nene ya asanii ti asomu, by the way. But ũsyaĩte ũu no ũwete difference ya mũsanii mũsomu. Is it, by the way, very true. I'm sure. Ũsyaĩte ũu asanii tavia syoo na maisha ala mekalaa. Nũkwona difference ya mũsanii waendie sukulu na mũsanii ũtaasoma. Kĩsomo ĩkĩtetheeasya mũsanii, one, talent nĩyĩvaa mũno vyũ. Nũtonya ũkwata a lot of money in music. Ndio kũkengania ndosisya ini. Ve mwini wĩva wokona mwini in a month, mwini nũkũseũvya 500,000. But hapa, ndwathi sukulu ũkamanya how to manage money. Ũkethĩa mwalimũ wa primary ũkũĩvwa 60,000, evangĩte pyũ kwĩ mũsanii. Ena lands, ena indo kũkama kwĩka ata. But mũsanii aĩte sati. Wĩsĩ kũya sati? Kũya sati ũkathelelwa ũkethĩa. Ũkethĩa mũsanii aĩte sati. Lakini he's earning a lot of money. But skills, ũtena nini, ũtaendete school ũka develop your skills. Ĩ art pekee ndio ũtethya. I'm very sure nĩmwĩsĩ kana kwĩ asanii meũthĩnw'a nĩ kũkosa kĩsomo. Nĩw'o. Nĩ very, very much important. Wĩna talent, especially kwa the growing artist, make sure nĩwamina masukulu. Na wamina masukulu waku, kĩla wasomea mantha wĩakyo. Music can be balanced. Yeah. Twĩsĩ andũ aingĩ mũno pyũ. Wangĩ no vala mataweta. Methaa maikũna maũndũ moo ma career, nasikia that is a doctor, that is a lawyer. For example, kae woo tũketha nake nĩ ndakĩtalĩ. Ndakĩtalĩ. Na watu wengi hawajui. But jamaa ũno kwĩtha e ndakĩtalĩ, nĩkũmũtetheeasya kũbalance career yake na kyaũ. So, intha nĩ business, kwatanĩsya business yaku na music. Ketha nĩ profession, kwatanĩsya profession yaku na music. Yeah. Edu, wenda kwĩa asanii ata concerning this Vuka Festival? Uendelee kujipanga na kujiandaa vizuri. There's no room ya kuchemsha. Hiyo siku ni tuhakikishe sana sana kwa the rising artists. Patiana ile the best performance unaweza. There are so many people ambao watakuwa pale, some of them ni biggest event organizers, ambao labda wanaweza kukuita kwa other events ambazo zinaweza kukulipa zaidi. Vuka Festival imekupatia nafasi ya kujionyesha. Hata gavana atakuwa pale, na other county leadership watakuwa pale. Hauwezi jua. One thing I always say, ukiangalia venye mama anafanya groundwork yake, most of the times anaenda kwa ground na upcoming artists ama rising stars. Hautamuona mama amechukua wasanii wakubwa wakubwa ndio amewapeleka ground. Na huwa anawateua kutokana na hizi platforms kama Vuka, ama labda ameona msanii mahali fulani, anaambia Danny P, "Niletee huyu." Ama labda wale wasanii hata wale 11 ambao wamefanyiwa music, inatokana tu na performances kama hizi zenye mama atakusikiza mahali ama timu ya mama ikusikie mahali, waseme, "Eh, huyu msanii ni mzuri, nileteeni huyu tumsupport." Kwa hivyo tumia Vuka kama nafasi ya kuvuka, ya kujivukisha, kutoka mahali huko kufika mahali pengine. Kwa hivyo hakikisha kama ni practice, anza leo. Kama haujaanza, anza practice. Kama ni dancers wako, waeke vizuri, uhakikishe kila mambo inakuwa sawa. Na pia onekana kama msanii hiyo siku. Usikuje umevaa venye unataka. Image ni muhimu. Branding unaambiwanga, utatreatiwa vile unakaa. Ukitaka, kwa sababu uzuri tuko na partnership na Mtongoi. Dunia mzima itakuwa inakuona hiyo siku. Kwa hivyo, kuhakikisha kwamba umepatiana kile kizuri, jiandae vya kutosha. Okay. Yeah. Ndani mwĩthokye yu andũ moke ĩndĩ Vuka. Yeah, andũ maitũ Akamba kĩla vandũ wĩloele. Mũtongoi nĩ TV nene ĩloele Akamba onthe. Nĩtamũthokya nthĩnĩ wa kyathĩ kya Ũvuka Mwaka. Matukũ 31. Nthĩnĩ wa Machakos People's Park. Matukũ 31 nĩ kyumwa kĩngĩ twathi. Kwoou ũkai inyuonthe tũtane vamwe. Tũkĩle mwaka na gavana witũ nũtwandalĩie show ya mana. Vai kũĩva. Gavana aisye, ũsu nĩ mũthĩnzĩo kũnenga andũ make wa sikũkũ. Kwoou andũ make moke tũsherekee sikũkũ tũkĩle mwaka ĩmwe, vate kũĩva kĩndũ. Tũlike vaa twĩ safe, tũkĩle mwaka nesa, na tũitana ĩmwe. Nĩĩkwatya kũmwona inyuonthe Akamba kuma kĩla ngalĩko. Ona andũ ma Nairobi mokaa, ma Mombasa. Vuka yũkawa kuma kĩla ngalĩko. Kwoou kĩĩ ti kya ũtĩa. Line up thitũ, ndiĩrĩ na ũtavya. Asanii ala maketha mayenda teni nthĩnĩ wa Vuka. Twĩna all the top. Mo Kamba twĩna asanii ala anene onthe vyũ. From gospel, twĩna kina Stella Mengele, Zipporah Eric, Kasolo, twĩna kina Justus Mielo, tuko na kina John K, Chris, tuko na Ndonye. Kina Phyllis Mutisya, Chris Ndonye aketha ikona piano live. Asanii ma gospel onthe, mpaka ala growing, kina Kaskach, kina Twinami, kina nani? Twĩna ingĩ. Seli Mwikali. Kina Seli Mwikali. Na ano angĩ ma ngalĩ ĩngĩ kina Kathiro, kina Mister Wise, kina Kaewa, twĩna Maima, twĩna Kativui, twĩna kina Nzewanĩra. Yani, aini onthe ũkambeta mevu. By the way, vai vandũ vangĩ vaketha vaisũngwa. Eka vau Vuka. Twĩna Willy Paul, na twĩna Nadia Mukami. Na Fari Athman. Na twĩna Fari. Na Lady J. Na Lady J. Thank you. Yani, utasahau line up ya asanii onthe. Tita kwĩ kĩndũ kĩngĩ kĩendee 31st. People's Park. Asanii onthe metha mombanĩte vu. Thank you. Edu, maneno yako ya mwisho. Mimi ya kwanza ni kumshukuru gavana kwa kuhakikisha kwamba amewaleta watu wote wa Machakos pamoja, People's Park, kuweza kusherekea yale mambo Mungu amewatendea mwaka mzima na kuweza kuvuka mwaka kwa pamoja. Mama Gavana, tunakushukuru sana kwa kuhakikisha kwamba watu wa Machakos wanafurahia. Cha pili ni kuwashukuru watu wa Machakos ambao wamesupport mama na wamesimama na mama hadi siku ya leo. Tuendelee kusimama na mama hadi 2032. Na mambo yatakuwa sawa kabisa. Asante. Kuwakaribisha wote katika Vuka Festival, vile Dani pia amesema, karibuni tuweze kuvuka mwaka pamoja. Pia kwa screens tutawaonyesha wale wenye wamekuwa wakiulizana ni nini mama amefanya mwaka mzima. Tumechukua screens kubwa kubwa na watu ya media, timu ya communication ya mama imetengeneza documentary kubwa na nzuri zaidi ya kuonyesha watu wa Machakos ni nini mama amewafanyia mwaka mzima. Kwa hivyo wale wenye mmekuwa mkijiuliza mama amefanya nini, watakuja kujeni kusikia. People's Park, angalieni screens, mtaona kama ni ward fulani ni nini imefanyika, Asante. Sub county fulani nini imefanyika, na mambo inakuwa sawa. Thank you. Asante sana kwa kutuhost. Asante kwa Mũtongoi. Tunashukuru kwa hii nafasi. Karibuni tena na tena. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ti wa ũsakũa nũũthi kũĩva ũtanĩthw'e ĩĩ kana nũũthi ũtanĩthw'e mana na asanii vaingwa kya kũtula. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ ũkwatĩanĩa naitũ. Nyie nĩkwendea mũthenya wa kwaĩla. Nĩtawa Betty wa Mwania. Ĩno nĩ Mũtongoi.